Lailun thuthang a rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni December ni ruk 2025 Zarhteni zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan dingmi pawl tla cu Falam peng Sumhrang khua kiangah bomb an thlak sal. Hakha mi pakhat thong 20 pe in vote an thlakter. Makui ramṭhen ah ralbawi pakhat an that. Joshua Van le Panchajai dinhmun thlirnak. Donald Trump in FIFA remdaihnak laksawng a co ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Falam peng Sumhrang khua kiangah bomb an thlak sal. Chin ramkulh Falam peng Sumhrang khua kiangah hmunram nor ralhrang le Chin dothlennak sualtu karlak ah Davawknak zianghman um loin ralhrang pawl cun December ni ruk sun hnu nai 12 hrawng ah raldohnak vanzam thawm bomb an thlak sal tiah hmunram um mipi pawl cun an sim. Sumhrang khuami pakhat cun kaphnih karlak ah davawknak zianghman a um lo tiah kan thei. Asinain ralhrang pawl cun tumhrim rori in raldohnak vanzam thawm bomb an thlak sal. Ralhrang pawl hmailam an pan tum ruang khal ah a si thei. Ralhrang pawl cun raldohnak vanzam thawm bomb pahnih in thlak. Khuasung ahcun a si lo. Khuahnar pawn deuh ah bomb an thlakmi a si tiah khuasung mi pakhat cun a sim. December ni kha sun khal ah ralhrang pawl cun Falam peng Sumhrang khuathar le khuahlun ah vanzam thawm bomb an thlak. Ralhrang pawl cun bomb 20 hna mal lo an thlak. Uibula in Falam khuapi pantu ralhrang pawl cu Falam peng Sumhrang khua kiangkap ah an um i Sumhrang in Laizo, Laizo in Lungpi tiin Falam khuapi pan thei dinhmun an si. Tuvekin ralhrang pawl hmunram an nor ruangah Sumhrang le a kiangkap i um tualsung mipi pawl cu a himnak hawl in ral an tlan tiah hmunram um mipi pawl cun an chim. Hakha mi pakhat thong 20 pe in vote an thlakter. Chin ramkulh Hakha khuapi sungah thuneihnak latu ralhrang council pawl in a ra lai dingmi December ni 28 sun i an tuah dingmi hrilawknak ah December ni khat in ralhrang council kuthnuai hnaṭuan nan CDM pawl le Beunak hawn raltlantu pawl cu a hlan khan ihsin vote an pekter zau. Ralhrang vote pi dingah minung pakhat an sawm bet thei ahcun ralhrang pawl in thong 20 an pe. Ralhrang pawl hin tangka thawn vote an thlakter tiah hmunram um mipi le raltlan pawl cun an chim. Hakha khuapi sung i tualsung mi pakhat cun ralhrang pawl cun Hakha khuapi sung immigration zung le bazar thar veng i ummi MCH zung ah tihmun hnih ah vote an thlakter. Vote thlatu pawl cu minung pakhat ah Kawlram tangka 30,000 an pe. Cui tlun ah vote thla ding in minung pakhat a sawm theitu cu Kawlram tangka 20,000 an pe ve. Vote thlacia zotu minung pakhat in a dang minung 15 hnenah vote pe ding in a sawm thei tiah Hakha khuapi sung i tualsung mi pakhat cun a sim. Hakha khuapi sungah Beunak Hawl raltlantu hi Chin ramkulh Falam peng, Thantlang peng, Paletwa peng, Mindat le Matupi peng, Tidim peng i mipi pawl an si. Hakha Beunak Hawl raltlantu pakhat cun vote thla ding i mi sawmtu ah hin nan CDM pawl lawng an si lo. Beunak Hawl raltlantu pawl khal in vote pe ding i mi an sawm thei. Zopa in Hakha khuapi sung raltlantu pawl khal in vote an pe. Kan i raltlan pawl khan vote pe ding i mi kan sawm thei. Hriakhat cu tangka ngah duh ruangah vote an pe. Vote pe ding in mi kan sawm hai tiah Hakha raltlan pakhat cun a rel. Ralhrang pawl in Myanmar ram sung hmun tinkim rori i hrilawknak an tuah tummi ah Chin ramkulh sungah ṭumkhatnak ah cun Hakha le Tidim khuapi a tel. Hakha cun a hlan in vote an thlakter rero zo. A ṭum hnihnak hrang vote thlaknak cu Falam, Tonzang le Thantlang khuapi ah an tuah ding thu ralhrang commission lam cun an sim nain Chin ramkulh thlanglam Paletwa, Matupi, Kanpalet le Mindat ah cun hrilawknak an tuah thai lo ding thu ralhrang commission lam cun an phuang. Ralhrang pawl i an sim dan vek a si le Hakha khuapi sungah hin vote pe thei cin minung ting hnih le 74,756 an um tiah an chim. Makui ramṭhen ah ralbawi pakhat an that. Makui ramṭhen Sarinci peng sungah me cazin cak ding i kirsalmi ralhrang mawṭaw pahnih bomb an puah i cumi ah ralbawi pakhat thi in ralbawi pathum pawl in thidok nungngan in hriamhma an ngah tiah Dawngsit on Local PDF i ṭuanvo neitu Thu Le in a sim. December ni li sun ah Sarinci peng sung i um khua pawl ah hrilawknak hrang me cazin an suahmi pawl cak ding i a tlungmi ralhrang pawl tomi mawṭaw pahnih cu dothlennak tuahtu mipi ralkap pawl in lamzin tluang hmun pakhat ah nasa takin an rat do tiah theih a si. Cui ralhrang pawl bomb an puahmi sungah ralhrang lam ralbawi minung pakhat thi in ralbawi minung pathum pawl in hriamhma nasa tak an ngah. Hi dohawknak sung i thi ralbawi pakhat i ruak vui dingin a thluntu zohhmanh a um lo ruangah a thup tein an phum tiah theih a si. Ralhrang thazaang hi mipum 80 an si. Mawṭaw pahnih thawn an ra i Sarinci khualam in Kirsal lam ah dothlennak sualtu mipi ralkap pawl in rat domi a si. Hi dohawknak sungah ralhrang lam hriamhma an tam ruangah ralhrang lam i thi khal an um bet men thei tiah kan thei. Tu hria cun kan thenfaimi cu ralbawi minung pakhat a thi i minung pathum pawl in hriamhma an ngah. Emergency in sizung ah an kuat. Hi zat hi kan nemhnget theimi a si. Ralhrang pawl i a lem hrilawngnak cu mipi pawl ṭihter in hramhram in tuahtermi dinhmun pawl ah mipi lam cun khuapi lam ah sukso lo dingin ralrinnak an pek cio i ralhrang pawl i tuahmi hrilawknak ah zohhmanh tel lo dingin kan lo forhfial dung a ngai a si tiah Dawngsit on Local PDF i ṭuanvo neitu Thu Le in a sim. Hi doawknak cu Dawngsit on Local PDF ralkap pawl tuahmi palik pawl a si thu le mipi lam dinhmun in ralhrang pawl i tuah tummi a lem hrilawknak ah tel lo ding kan lo forhfial dung a ngai a si tiah Dawngsit on Local PDF i ṭuanvo neitu Ku Thu Le in a sim bet. Cuvekin Makui ramṭhen Pakukku district paoh peng hmunram ah tualsung mipi minung pali pawl cu ralhrang kawngsil pawl in ralphaw an kai i an kutzung le an hna pawl an tansak tiah Makui ramṭhen um pa Kapah pawl in an sim. Kapah sa 24 in a suakmi ralhrang pawl cu Paoh peng nitlak thlanglam i um Ṭepin, Macikung khua October ni 29 sun ah an lut i cui khua pahnih um kum kulmi Phyu Zaw Wi, kum kulmi Khai Lin Aung, kum 18 mi Ming Khan Zaw le kum 25 mi Pi Sung Wi te pali pawl an kai. Pakapa information ṭuanvo neitu an rel dan ahcun anmah pawl hi ziangtin an kai ti cu a cakcin kan thei lo. An khua le Kapa sa 24 hi an nai te mi a si. Ralhrang ralhmai sialtu pawl cu rin lo i khuasung an luh lai ah hi tualsung mipi pawl cu lo hna an ṭuan lai an kaihmi a si. An kaihmi minung pali sungah pathum cu an kutdung lam in an ṭen i lungto par ah an kutzung pawl an tansak. A dang pakhat cu thu an su lai a ṭong a hak tuk ruangah a hna an aa tleksak. Cui hnu in ralhrang kawngsil pawl cu paoh peng sak lam ah pehzom in ralhmai an nor bet. Cui tlun ah zingkap i an hmuhmi tualsung minung pali pawl cu ralphaw an kai an hruai. Tufang ah ralhrang kawngsil pawl cu Phawngkan khuasung an thlen zau ruangah cui khuami minung pali pawl cu an thlah sal tiah kan thei. Ralhrang pawl in mipi par in hrin covo an buartermi pawl hi olsam tein an colhsan lo ding. Curuangah dothlennak sualtu mipi ralkap dinhmun in pehzom in ralhrang dohawknak kan fehpi rori a ṭul tiah Makui ramṭhen i cangvainak tuahtu PDF lam cun an sim. Joshua Van le Pandraja dinhmun thlirnak UFC 323 tui thawng hnih luanga kum PPV an etnak i solo tu ding Alexander Pandraja le Joshua Van cu Chinmi lawng hmanh si loin leitlun MMA fan pawl i an hngakhlap zetmi le an zohcak bikmi a si. Mipi pawl in zo an zum deuh. UFC zohdahmi na si ahcun ziangtluk in flyweight tai khap ngahtu Pandoja a cak i lak thiam timi sim hmanh ṭul loin a fiang. Anih hi mibuan le mirek khal a thiam. A thuanthu zoh tikah ṭum 12 rori mirek nakin nehnak rak ngahtu a si. Joshua Van thawng van tahṭhim tikah cun Joshua Van i nehnak a hmuhmi zaten ṭum 15 cu submission lawng in a thleng. MMA a sual ṭum 30 le ṭum nga ah ṭum 30 nehnak a hmu. Mino te a si nawn lo kum 35 a si thlang. Asinain a thahrum a ṭha zet lai. A hmuhtonnak a tam vekin ṭha zet i lek thei ding dinhmun a bang. Curuangah MMA fan a tam deuh 70% pawl cun Panduja in nehnak a co ko ding ti an zum. Joshua Van in nehnak a co sawn ding ti a zumtu pawl i hmuh dan. UFC flyweight division zoh nuamtertu Chinpa Joshua Van i a thiam bikmi cu boxing thong hi a si. UFC ah ṭum kuami a sual zo. Cui ah misualmi pawl van zoh tikah boxing in ṭha takin a lehpi thei. MMA ah boxing lawng thiam lawng a ngah lo ruangah zomaw zetin boxing thiamnak thawn mipi pawl a hmuhsak ṭheo. Curuang khalah mipi pawl in an uar. Khallam zong kan sim a si le pressure fighter timi rori a si. Tahṭhimnak lak thiamtu pawl cun Kawlram Army serhchiam ṭaih cia vek a si tiin an chim. Dungsip loin hmaipan vivotu misual thiam a si. Cu pawl in nehnak a ngah tikah dunglam ihsin dinpitu mipi pawl in an uarnak a luar cuang. Joshua Van hi UFC ah ṭum kua lawngmi a sual rih lai. Asinain mi thong ngah tam bik, significant stick 1000 tlun ngahtu a si. A misual dan zoh tikah zoh nuam zet a si. Tuiṭum sual awknak khal ah Joshua Van in Pantoja cu knock out in a neh hrimhrim ding tiah Joshua Van dunglam i timpitu mipi pawl cun an sim. A tlun i tarlangmi vekin Pantoja hi kum 35 mi a si. MMA ah ṭum 35 mi a sual zo. Cui sungah ṭum 30 nehnak ngah in ṭum thum rat duaitu pa a si. UFC ah ṭum 17 a sual i cumi ah ṭum thum a rak duai. A liamcia thawng hi luan thum kum July ni riat sun ah khan Brando Moreno a rat naih i cutin taikhap rak ngahtu a si. Cui hnu in zohhmanh in taikhap laksak theitu an um nawn lo. Mi a sual ne tibik Khai Kara France le Khai Ascura cu real neck choke in a rat ne. Joshua Van hi Pandaja hnakin kum 11 a nau ha. Tuikum October thla kum 24 a kim. Pro MMA ah ṭum 17 mi a sual zo. Cui sungah ṭum 15 nehnak a ngah i ṭum hnih duaitu pa a si. UFC a luh hnu ṭum kuami a sual i cumi sungah ṭum khat lawng a duai. A misual ne tibik ah flyweight division i number pakhat Bronco Roval a rat ne. Cui ṭum ah Fight of the Year rak ngahtu a si. Pandoja le Joshua Van hi An san an niam khal an bang aw. Pi nga le sungpi bok panga veve an si. An pumrua le taksa khal an tluk aw zet. Thaizing December ni sarih zinglam ah an sual aw thlang ding. Joshua Van i nehnak a ngah a si le thawng hnih kum suak hnu UFC champion hmaisa bik latu tiin record ngantu a si ding. UFC champion thuanthu ah nauhak biasan John hnu ah kum nauta bik i champion taikham ngahtu a si ding. Donald Trump in FIFA remdaihnak laksawng a co. Leitlun bawlung pawl komh FIFA in a thar an dimmi FIFA remdaihnak laksawng bawlung in leitlun a lungrualter. FIFA Peace Prize Football Unit The World a hmaisabik remdaihnak laksawng cu America President Donald Trump in a co tiah FIFA cun official in an tlang than. Hi minṭhatnak laksawng pek caan ser cu FIFA leitlun bawlung lektu ding pawl hrang group an ṭhen hnu Washington DC khuapi an tuahmi a si. FIFA Chairman Gianni Infantino in President Donald Trump hnenah remdaihnak laksawng an pek zongah hitin thuhmaihruai a sim: Remdaihnak hrang a hek kho zetmi thutiam kamnak hrang danglam hleice in kan tuahmi le remdaihnak le lungrualnak um dingin bawmhnak in petu pawl hrang minṭhatnak hrang lungawinak kan langhtermi a si. Lehpannak hmuahhmuah laksawng in kan zoh a si le bawlung sit hi leitlun pumhuap in lehpaih bikmi lehpannak pakhat a si. Rualremnak le remdaihnak um thei dingin hmaihruaitu a si. Cui rualremnak le remdaihnak hrangah a thupi bikmi cu bawlung sitnak lehpannak hi a si. President Donald Trump i hohanak in in hruainak ah remdaihnak hrang thurelnak kan tuahmi hmuhmuah kan hlawhtling thlu. Ramsung buainak, leitlun buainak pawl rehter theitu a si tlunah buainak le dohawknak pawl colhter in hahdam zetin bawlung kan sit theimi lehpannak kan tuah theimi hi bawlung thuanthu in zoh tikah leitlun nih a pek theimi hmuahhmuah lakah a tum bik theihpitu a si tiah FIFA Chairman Gianni Infantino cun a sim. Cuvekin President Donald Trump cun hi minṭhatnak laksawng ka ngahmi hi ka dam sungah a tum zetmi laksawng minṭhatnak pakhat a si. Leitlun i bawlung lektu zate, bawlung si le pannak lam i thazaang petu zaten remdaihnak le hnangamnak thawn kan zate hmaifeh tlang vivo ding ka lo sawm duh tiah President Donald Trump cun a chim. Hi thu ah FIFA pawl i thutluknak an tuahmi par ah leitlun i bawlung lamcang vainak tuahtu le media hriakhat karlak ah hmuak thiam lonak ṭongkam elawknak tiang a suak. Hriakhat dohkalhtu pawl cun FIFA hi leitlun lehpannak sung i minthang bawlung sit zuamawknak a si tikah ramkheltu thawn a pehpar awknak ding san a um lo. Leilung tlun thuanthu a si tikah ramkheltu thawn an pehpar awk lo a ṭha bik tiah hriakhat cun an dokalh i an lungkim lonak an langhter. Cuvekin hriakhat cun FIFA chairman le President Donald Trump hi taksa dan ah nelo zet le theihthiam awk an si. Mibulpak theihthiam awknak, sunsak awknak le rualpi ṭha sinak men in hi minṭhatnak laksawng pe ding an si lo. Ramkhel thu cu ramkhel thu vekin feh seh, leitlun le pannak cu leitlun le pannak vekin feh seh ti i a dokalhtu khal an um. Hriakhat cu minṭhatnak laksawng petu committee thawn pehpar aw in an hmuhtonnak a niam deuh ruangah le minung hmaizah awknak ruangah tuvekin President Donald Trump hnen i remdaihnak laksawng an pekmi a si tiah FIFA laksawng lam tawlreltu committee pawl an puhmawh lala. Hi committee sungah hin Myanmar leitlun bawlung pawlkom chairman U Zaw Zaw khal a tel tiah theih a si. Hi thu ah FIFA lam cun hi minthannak laksawng hi leitlun pumhuap i remdaihnak phortu, remdaihnak um ding i hmalaknak neitu, mipi hmailam ruahsan in cangvaihnak tuahtu pawl kan hrilmi a si. Hi remdaihnak laksawng kan pekmi ah thil sual tuahmi pakhat hmanh kan nei lo tiin FIFA lam cun official in an tlang than. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate par ah kan lungawi.